Lelo pa Nyasa Voice Box pa programu yawo ya alulali akanakane Pastor Shumba akuyankhula ndi achinyamata amene mudadzipereka kuti mmagwira ntchito ya neighborhood kupereka chitetezo m'madera osiyanasiyana kuti mukumbukire kuti ntchito yanu ndi kuteteza wanthu osati kuzunza kapena kuopseza wanthu. Iwo akulankhula zimenezi kuti akuti kundilande anyamata a neighborhood alowa uchifwamba akumazunza wanthu kumeneko chifukwa chokuti nthawi zambiri azimayi pakhoma amatha kungodandaula nkhani za nyumba kuimbira neighborhood fika pakhomo momwe tafufuza kuti nkhani yenda bwanji akumangofika mugwira mamuna pakhomo nkuyamba kumuti bula makofi nde Pastor Shumba kuti iyayi anzathu a neighborhood chonde musinthe khalidwe mukumbukire ntchito yanu ndi yoteteza nzika osati kuzunza nzika zakumadera. Mukapeza kuti pena pake pali vuto kumafika pamalopo ndi kufufuza bwinobwino kuti chikuchitika ndi chani. Tikani modzi pano Nyasa Voice Box tamvere Pastor Shumba kuti bwanji pakani imeneyi tipakamaliza timati msango choka mutuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Tikulandireni amalawi omvera kwina kulikonse kumene muli. Lero ndi lachiwiri pa 13 January 2026 masiku akuthamanga. Ine ndikudabwa nazo kwambiri kuti January wa chaka chino akufulumira kwambiri kufuna kuti athe mwansanga. Kodi makamaka chikuchitika ndi chani kapena ndikuona ndekha zimenezi? Koma poyamba ndimuthokoze Mulungu kuti wandizunsanso ndi moyo wamphamvu wathanzi. Akundikondera usiku ndi usana. Maulendo ena aliwonse amene tikumayenda bwino ndi zisomo zake zochuluka. Mulungu wa makamu akumwamba akalemekezeke lero ndi kunthawi zonka muyaya. Chifukwa izi sikuthekera kwanga, sikuthekera kwa inunso, koma ndi chifuniro cha mwini wake Mulungu chimene iye wachikonza pa ife ali ndi cholinga. Vuto ndi muli chototi Mulungu anatibisira mawa. Amalidziwa ndi mwini wake, choncho ife tikungweda tizingomuthokoza muchina chilichonse monga buku la Atesalonika limafotokoza bwino kuti muzonse yamikani pakuti ichi ndi chifuniro chake cha Mulungu mulengi wosamalira zonse za moyo. Ine lero ndabweretsa nkhani kwa Malawi. Nkhanizo ndizokhudza kwambiri miyoyo ya makamaka miyoyo ya azibambo. Matauniship mwinamu, mizinda mwinamu, madera mwinamu, makuka mwinamu. Azibamboto akuzunzidwa. Nkhani zake zosadziwika bwino. Tifuna tifotokoze bwino koma ndisanafike potero. Ine ndikudabwa kwambiri mene mwezi uno wa January ukuthamangira. Kapena mwina ndikudabwa ndekha. Ine kumadzidzimuka lero date lero 13 January. Pamene January wa zaka zonse zambuyoze amasistika kwambiri kuti afike pakatikati katimenepa. Doti mawa ndikujano tikhala tikufika January wafika pa 15 half ya mwezi. Masiku owerengeka okha amene tamulowa January. Nkhani ndikunena kuti zinthu zikuyenda bwino m'dziko muno. Katundu akutsika, kuminda kukuonesa titiya ndithu kukupereka chiyembekezo, nazonso zakudya ayi ndithu nkulukuta moyotu akutithandiza kutibweresera chimanga. Akuluakulu tiyeni timuyamike. Pamene ziko anthu akuyamba kusangalala, anthu akumasuka, Mulungu amakhala kuti nayenso akumva kukoma kumwambako. Mucha malemba amafotokozera kuti Mulungu sakondwera ndi imfa ya anthu ochimwa. Chimodzimodzi ngati dziko silikuyenda bwino, anthu akudandaula, Mulungu sakondwera nazo zimene zija. Ndi utsogoleri umenewo mina anthu akudandaulawo amapereka miliri yosiyanasiyana, kupereka zilango kuti anthu muchite chisankho china kusankhanso mtsogoleri wina. Mulungu sayankhula, amangoyang'ana ndi kupanga action. Ndipo amanena kuti action speaks louder than words. Kutoko Mulungu pamene anatiyankhano kulira kwathu konse kuja pa 16 September. Chisankho chimene chicha pa 16 chicha anavotera ndi Mulungu. Tentivomereze zimene za Malawi. Anavotera ndi Mulungu. Mulungu amalowa m'mitima mwa anthu. Mjana afotokoza m'Bible nati dzanja la Yehova silalifupi kuti lingalephere kufikira. Kutoko khutu la Yehova limakhala tcheru kumva zoyankhula za anthu ake nthawi zonse usiku ndi usana.
imeneyo ndi ntchito ya Mulungu wathu wolenga kumwamba ndi dziko lapansi. Koma ndithokoze kwambiri kuti chaka chino Januwale awawa inde koma osati mwa zaka zonse. Ayi, inu ndinu mboni kumene muliko. Pastor Shumba ndilo dzina langa. Nkhani imene ndabweretsa lero ikukhudzana ndi ku mzinda wa Blantyre, makamaka dera la Ndilande. Ndilande kuli achinyamata, sikuti kumakhala atsikana mu timu imene kumakhala achinyamata aja amachedwa kuti neighborhood. Neighborhood ndi anyamata amene amasankhidwa mmudzi kuti azipereka chitetezo mderalo. Choncho nyumba ina iliyonse imafunsidwa kupereka chopereka kuti anyamata amene by the end of the month alandire ndi kugawana ngati zikomo wawo pa ntchito imene akugwira usiku yoteteza dera limenelolo. Komano neighborhood ya ku Ndilande, makamaka dera la Makati Asafalawo, neighborhood yasandukano zifwamba. Neighborhood yasandukano youth wake ija ya Malawi Congress Party yoyambirira ija. Vuto ndi chani? Vuto nali tsopano. Neighborhood ntchito yake kwenikweni ndi kuteteza wanthu osati kuzunza wanthu. Timvesesa kwambiri akamati neighborhood ntchito yake ndi kuteteza wanthu osati kuzunza wanthu kapena kwayika azibambo mu mavuto kubereka azimayi. Neighborhood ya ku Ndilande Makati Asafalawo ikuzunza azibambo ambiri komanso ikubereka azimayi ambiri. Panapo zafika ponena kuti azimayi akungopanga mafilimu awo kufuna kumuyika mamuna pa vuto. Ndi akumayimbira foni neighborhood kubwera momoti afufuze bwino lomwe kuti apeze chimene chayambisa nkhani ndi chani. Ndikukhala ndi maumboni akungofika kugwira bambo Tibuleni akamaza apeza kuti munthu utammenya koma ndi osalakwa, munthu uja wavulala kale. Pamene ndikuyankhula pano ku Ndilande kwachitika incident yoti mzimayi kungoyamba kukuwa chifukwa choti bambo adadandaula kuti mayi bwanji mwaphika nsima ya mibulu. Mukumva? Bwanji mwaphika nsima chonchi chinavuta ndi chani? Basi tu mzimayi kuyamba kukuwa, neighborhood kubwera alamanimenya akundipanga nkhaza bambowa. Neighborhood kungofika tu kungwira mzibambo mmenyeni Tibuleni. Panali mwana kumwepo, mwana kunena kuti bambo anga musamenye ndi osalakwa, sana amenye amayiwa, angofunsa kuti bwanji mwaphika nsima mibulu, mayiwa kuyamba kukuwa nkumalira kuti andimenya. Mene apanga discover izizi nkuti bambo ja wavulala. As I'm talking this VN, bambo yali ku intensive care. Ndipo ine ndakamuona ku chipatala ku intensive care ku chipatala cha Queen Elizabeth Central Hospital pamene ndikutulusa VN yanga apa. Ndakazungulira mu mzinda wa Ndilande, mtownship ya Ndilande, madera angapo Safalawo, Majiga, Zambia komanso ku Makata kucheza ndi anthu osiyanasiyana. Ndikumva nkhani zake zokhazi zofanana nafa kuti neighborhood sono yakasandukano uchigawenga. Chonsecho mwezi ukatha amayipasa kanga ichepe kamene amathandizika nako kuti at least ndawo munthu oti agwira ntchito athandizike m'makomo mwawo. Izi zikupereka chiopsezo ku mabanja, zikupereka chiopsezo kwa anthu amene amawuluka ntchito mochedwerako chifukwa anthu akapezedwa akuyenda usiku samafunsa kuti kodi muchokera kuti, kodi ID yanu ndi iti tione. Ayi, angofikira kumugwira munthu kuyamba kummenya kumuzunza kaya ali ndi kandama mthumba kumulanda kuti mene ndi neighborhood kapena uchifwamba. Timati tipemphe polisi ya Nyambadwe kuti ikhazikise njira zofuna kuteteza kapena anyamata neighborhood akabweresa munthu ku office kwanu ku Ndilande polisi, Nyambadwe polisi, mfufuzani bwinobwino nkhaniyo musana mutsekere munthu musere kuti kodi neighborhood ikugwira ntchito yomwe iyenera kapena ayi. Mupeza kuti mukusunga anthu musero mwanu amene sanalakwitse, amene achokera ku ntchito, amene akazi osana amenye koma angowana miziyo, cholinga chofuna kuti mabanja aziweyeseka, azimayi azibagiridwa, azikhala otetezeka. Izizi zikupereka chiopsezo kwambiri kwa azibambo aku Ndilande. Ntchito ya neighborhood mukapeza munthu kuti ndi olakwa
mtengeni. Inu simuli anthu oti mummenye munthu, chilango simukupereka ndinuyo, mtengeni mupite naye ku polisi. Polisi ikafufuza ipeza zenizeni zimene munthuja walakwisa. Ngati walakwisa ndiye kuli makhoti. Ngati sanalakwisa apeza umboni ndiosalakwa, polisi imakhalanso ndi mphamvu yomupasa munthuja ufulu obweranso ku nyumba kwake. Choncho mukatero kuti mukugwira ntchito yothandiza abale anu, azinzanu amundira, chifukwa tsiku lina zimene mumapanga inu aneighborhood mudzapanga agogo anu, ankolo anu amene simunaone, anyamata ongobadwira mtawuni ino akuchokera kumudzi, mukummenya pokadzidzimuka kuti mwamenya munthu m'bale wanu, ankolo anu, agogo anu, mwalakwitsa. Neighborhood ili ngati chimozimozi sekiriko kuteteza, amachita amati mapatrols moderako. Akapeza munthu mwina munthu chamwina waderedwa usiku uja, mumayenera mumuperekeze, bora ngati akufotokoza kuti akuchokera kuti, akupita kuti, mukafike pakhomo. Pamene akufika pole ndi pakhomo pake. Imene ndimene timayidziwa ife neighborhood imene inkapanga zimenezo kale. Nthawi ya ife tikukhala tumundirandemo samatimenyayi, amatiperekeza mpaka akaone kuti munthu uda akufika pakhomo, walowadi nyumba muli ndi mwake ndi amabwerera. Bwino kuti munthu uja akuteteza, akuthandiza, komanso iwachi agwira ntchito yotamandika. Koma izi zongokumana ndi munthu panjira kuyamba kummenya osamufufuza, zongoti munthu ake mzimayi lake wakuwa kuno akulimenya bambo, kungofika bamboyo kumgwira, kummenya, kumvulaza, kupeza umboni ndi munthu woti angomunamizira. Tona ndi nzibambo ali pa ululu, ali pa intensive care as I'm talking. Kodi atamwalira si neighborhood ndimene yapha munthu. Komanso azimayi ambiri ngati banja simukulifuna, bwanji kumuuza mamuna kuti ndikupita kwathu, kapena ndapeza achimwene anu amphamvu amene akupanga zofuna zanga. Kusiyana ndi kuti mumulamize mamuna amene mwakhala naye, mamuna wanu, kodi ndi business kapena ndi chikondi. Mawanja akundirande ambiri aweyeseka chifukwa cha mchitidwe umenewo wosakhala wabwino. Nkhani ina ndimafuna ndifotokoze kundirande komweko, kuli msewu wina umene umachokera kwa Safarao kukatulukira ku Makheta. Ambiri mukuudziwa, unayikidwa atalasi umenewo. Utangotha kumene umenewo kumachitika ziwembu kwambiri, anthu ambiri aluza moyo, ataya katundu wawo kumeneko. Ndipo polisi inakhazikitsa ndondomeko zokhwima kumeneko kumachita mapatrols. Ntchito udasintha, udatha. Panopa zimene zayambiranso moti anthu akuvulazidwanso umenewo. Timati tipemphe polisi ya Makheta kapenanso polisi ya Nyambadwe kuti tayikani mapatrols, muzigawana nthawi, mwina from 7 up to 10 azikhala Anyambadwe polisi mapatrols, from 10 up to mwina 2 o'clock azikhala mwina Makheta, kuti mwina anthu azitetezeka. Kapena mukhazikitse njira zina zimene zingathe kuteteza nsojendo wabwinobwino. Nsojendo wabwinobwino ngakhale magalimoto amadusanso bwinobwino mosavuta. Komanso nsojendo wachidule kwa anthu amene amagwira ntchito kulimbi okhala mundirande, kapena amene amagwira ntchito ku makampani aku Makheta, kumaoni uku okhalanso kundirande. Shortcut yawo ndi manager. Ndiye mayilukidwe amakampani amakhala osiyana, komanso mabizinesi ena amapanga mabizinesi mulimbi kapena kunsika wa Makheta, koma anthu amakhala mundirande. Kapena anthu amakhala ku Makheta amapanga mabizinesi awo kunsika wa ndirande, amabwera mochedwa anthu akunsika mumadziwa enu business. Ndi anthu aja ali pa chiopsezo kwambiri ndi msewu umenewu. Ndirande polisi kapena Nyambadwe polisi kapena Makheta police unit tapanga nichotheka kapena Limbi police station tapanga nichotheka muteteze anthu makamaka msewu umene uja. Nsojendo ndi wabwino kwambiri, msewu wachidule kwambiri okafikira anthu kumakomo kwawo, koma ukupereka chiopsezo, anthu akuluza miyoyo, anthu akuluza katundu wawo, anthu akuvulazidwa. Komanso apo mtsinje wa Mudi tikachokera pa Peretia kuti tikupita ku Makheta kaya tikupita ku Machinjiri, kuchoka pa Peretia kufika pa Mbuzi, pa manda Mbuzi pa Makheta pamachitika zinthu zosakhala bwino kwambiri, pamabisala zifamba. Tithokoze kuti polisi amapangapo pa patrol from 6, 7, 8
patrol imene ikanapitirira mpaka ngakhale cham'ma 11 12 zitha kuchita bwino kwambiri kuti titeteze miyoyo, makamaka nyengo imene ikubwerayi ya chimangayi. Ngolowera imakhala yakula msinkhu kwambiri, anthu akuvulazidwa kwambiri. Tipemphe polisi yathu, mapatrols, maneighborhood aja amapanga mapatrols mamagalimoto, osakhala neighborhood wachi yazifamba tayitchula iyayi, imene ithetsedwe mwa njira ina, chifukwa akungolandira ndalama nkumadya komanso akuzunza anthu, imene ithetsedwe. Koma pali neighborhood imene imapanga mapatrols pa magalimoto, tayisesani muthandizane ndi apolisi kuti muteteze miyoyo ya Amalawi, makamaka mu mzinda wa Blantyre. Nkhani imene ndimafuna ndipereke lero ndi imeneyo kwa inu Amalawi. Ine ndine wamuliyenda, ndalandira nkhanizi koma ndinazitenga kuti ndizifotokoze ndikapeza mpata, chifukwa ine ndimakhala busy 24 hours. Ambuye akudalitseni nonse amene mwamvera VN yanga, komanso kuthandizireni. Ngati pali makomenti, perekani makomenti pa manamba amene mumadziwa a Pastor Shumba. Nthawi zonse ndimakhala ndikupasiyani nkhani zofunikira kwambiri Amalawi, kuteteza dziko, kuyimirira dziko, komanso kuthandizira kuti dziko lathu liziyenda bwino. Pansi pa ulamuliro wamkulu kuti amoyo Profesa Arthur Peter Mutharika, ndinene kuti mwakoma nonse. Baba.